Hei whakakapi ake i ā tātou pūrongo e pā ana ki ngā kaipōti o Te Pāpaka Nui a Māui, kotahi tonu tā rātou kaupapa, kia tū pakari te whakataetae rīki Māori mō ngā whakareanga e noho ana ki reira, kia kore ai e taka ki te hē. Tū mai Victoria. Tū atu New South Wales. Tū mai Queensland. Tū atu ACT. Ahakoa he whenua kē haruru ana te papa o Narrabeen i te ihi me te wehi o te rangatahi Māori e pakeke mai ana ki konei. E ai ki nā kaiwhakahaere he kaupapa tēnei hei whakamatatau i a rātou ki ngā hua ka ahu mai i te tākaro rīki o te NRL. Engari ko wai kei te romiromi i a rātou i roto i te tū o te haka? Boys pulled together and done their own haka so you know it always looks good when it touches the heart when you see them doing it and there's plenty of mana there and yeah no it's, it's a special thing and I love coming to these tournaments. I tū pakari a Quinton Pongia i roto i ngā tākaro rīki mō Canberra, Warriors, Roosters me Wigan. Engari i tīmata mai a ia i te tai o Poutini. It's like a connection from back home. They make me feel like I want to put the boots back on. You know, that's, how, that's, that's what it's like. It's never changed. Um, rugby league brings that, you know, pulls those people together and, and, and pulls communities together. Inā te whāinga tohenga tauira mā ēnei taitama. You'll notice it's, it is a Māori tournament, but there's a lot of um, you know, Pacific Islanders in there as well, you know, Tongans and Samoans. They must have a splash of Maori in them there somewhere. Kei konei anō hoki a John Hapoate, e tautoko ana i te kaupapa, e kore hoki he tauira i tua atu i a ia mō nā piki me nā heke, ngaiotanga o te rīki. I've seen a lot of good players come through here and come from New Zealand and um, chance their arm over here, but uh, started getting used to the nightlife and then started to forget about the football. Ki te whai tērā, ka puta he hua. A couple of years back we had a tournament back here, a Polynesian tournament, and uh, uh, Fui Fui Moi Moi and uh, Freddie Mateo played in Waitongan team. So these tournaments are very important. Line up to Will Hopewate. Inā kua kī ōna pūtu i tana tama, i a William. Oh, you know, very proud, you know, that uh, he could uh, follow my footsteps and, and play NRL and also for the club that I played for and that I love. Koirā te whāinga roa e hiahia ana nā kaiwhakahaere mō ēnei tama. E kitea nei te kaha o te iwi Māori o konei ki te whakahuihui i a rātou anō e noho marara ana ki te pāpakanui a Māui. Mēnā he hua ka ahu mai ki a rātou mai nā kōwhiringa pōti, kāre i kō atu i tērā i te hāpai ngā rangatahi mō āpōpō, ahakoa kei hea e noho ana. Tini Molyneux, Te Karere.